Miki! Ajmo sastanak, ajde. Ajde sastanak, ajde. Igore! Ajde, duše. Brate, pa to je fora! Nema ni 2 litra kola za sve! Halo! Ajde, sad ću tebi sprebrojiti. Ajde, sastanak. Ti si ovdje ovo prosula. Ti si prosula ovdje. Je li isto? Pa čekaj. Molim? A ja ti znam... Šta mi brojiš zaloga je, čovječe? Pa zato što smo konci. Pa idi žderi sve, pojedi sve ovac, idi Kenja, idi. Halo! Sedi tu. Dobro, sedi tu. Izaćemo napolje, majmene, jel? Sedi tu. Pričamo jednom, priča drugom. Čekaj. Sedi tu. Ide na TV, smiri. Ej, čekaj. Idi, krme, debelo, jedno, smrdljivo. Smešan si, bre, smešan si. Konju jedan. Pa ništa mi nije, alo, čekaj, nije me... Beži, idem po stvar, idem kući. Ide na TV. Iznesi mi žak, daj mi kući. Smiri se, nema da se ne smiri, brate, shvati. Miki, jebat ću ti mamu, i ti jasno? Majmune! Dobro mi je džak, donesi mi džak, idem kući preko ograde. Gdje moj džak tačno? Marko! Konju jedan gol! Marko! Donesi mi moj džak. Marko! Sjedi dole, molim te! Sjedi dole! Čekaj, jesam ja nekog napao? Sjedi dole, molim te! On je mene napao. Jebo vas, Boga, sjedi. On je mene napao, svi su vidjeli da on mene napao. Znači ja sam krenuo da spremam sebi i on mene napao. Ma nemaš tako da mi preva, ja sam budala što sam ulazio. Nema veze, gledaj što mi je radio. Pusti, mislim malo...